Nos ta preparando tambe, ami mes ta un di esunnan trekker pa atende ku e reunionnan, sinta den e reunion ku ministernan, nos ta via di Zoom nos ta hasiel e. Kaminda e aña aki ta na Brasil e mester ta, ya nos a bai pa tres aña kaba, e prome bia nos a bai Bolivia, despues nos a bai Peru, ultimo nos a bai prome ku covid nos a bai Paraguay i aktualmente awor aki nos tin pa bai Brasil, na Brasilia. Preparashonnan tumando luga te ainda Brasil, nos ta den reunion ku Brasil, ku tur e otro paisnan Latino Amerika, nos ta bezig kuné, anto esei lo ta fin di novèmber Pa bai ku e weganan start di unu te ku nuebe di desèmber. E diferente ramo ku nos ta bai kuné, nos ta bai ku atletik, nos ta bai ku yudo, nos ta bai ku pinpòn i tambe nos ta bai ku landamentu. Bon, mas o menos nos ta bai un 40 persona en total, laat mi ku asina, nos ta bai ku mas o menos un 30 atleta pa bai kuné. Ke men di hopi bia nos ta bai, wak, e weganan nan ta hopi preparashon, hopi preparashon, nos muchanan ta bai mentalmente i hopi bia nos ta bisa esaki ta pa un futuro pa e mucha por sigui. Aktualmente por ehèmpel Nos tin muchanan ku nos ta bai kuné for di lan di di lan landamentu, anto ta edat di diesdos pa dieskuater aña bo tin mas ki partisipá. Anto el a yuda pa ora e mucha kompetí den kualke otro aktividat, el a sa di bini ku medaya di oro. Nos tin un hóben awor aki tambe ku a kaba di bai Hulanda pa pa bai pa pa atletik, tambe a hasi su máksimo esfuerso pa kompetí den Hobennan ku ta hopi mas avansá, pero el a kon kompetí ku nan buta nan para ketu.